тамошобинони азизи телевизиони Симои шаҳри Панҷакен, ҳамчунин шунавандаҳои радиои Содаи Панҷакен, ассалому алайкум. мо дар арафаи иди Саиди Қурбон қарор дорем ва дар идомаи барномаҳои шомилии телевизиони Симои шаҳри Панҷакен мо суҳбат дорем бо сархатиби масҷиди ҷомеи марказӣ ба номи Муҳаммади Башоро Муҳаммад Амин Ғафурзода. Домно ба студияи телевизион хуш омадед. ва мо нахуст мехостем андешаҳои шуморо бобати таърихи иди Саиди Қурбон бифаҳмем. چون کلمه عید خودش کلمه عربی است، از عود گرفته شده است، یعنی بار تکرار شدن رو میگویند، یا اینکه همه ساله آمدن همین عید رو تکرارن رو گفته میشه. یا مضمون دیگرش این که مضمون عید عود، یعنی عود خداوند، برگشتن خداوند سوی بندگانش به رحمت و به مغفرت گناه ها و نزول برکات است. و روز عید، روز دو عید در اسلام هست که یکی عید فطر و دیگری عید اضحی، یعنی عید قربان است که ما الان در عرفه آن قرار داریم. و این عید تاریخش از آن عبارت است که هنگامی که خداوند در قرآن می‌فرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم فصل لربک وانحر. انا وقت زونی که موقع حج است، روزهای حج است، روز عرفات است و روز عید است. این خاص به عبادت حاجی ها هست که رسول خدا صلی الله علیه و سلم وقت زونی که حج کردن، پس انا در روز عرفات امروز هم حاجی ها میستند در حج، بعد از عرفات بعد روز عید می شود که 2 رکعت نماز دارد. و در این عید خداوند میفرماد فصلی لربک وانحر، 2 رکعت نماز خوانید و نحر کنید. نحر یعنی که ذبح کنید. نحر یعنی قربانی است. اشتر را نحر میکنند و گومیش و گوسفند و بوز را ذبح میکنند. نحر این گونه است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم وقتی که آمدن موقع مذبح، جایی که ذبح میکردن، اشتری که برای قربانی کردن قرار داده بودند آن را از طرف راستش بر سینه اش نیزه زدند. یعنی اشتر را ایستاده، در حالی ایستادگیش نیزه یا که کارد میزنن بر دلش، این رو نحر میگویند. و چرا مال و گوسفند و گاو اینها رو با پهلو خواب مانده سر بریدن رو ذبح میگویند. همچنین وقت از اونی که تاریخ این عید رو شما پرسان شده، تاریخش وابسته به اون است که از حضرت ابراهیم خلیل الله ابتدا میگیرد. وقت از اونی که خداوند برای حضرت ابراهیم الهام کرد که او خودش که نیت کرده بود که یک فرزندش رو قربانی میکند و خداوند او را الهام کرد در خوابش، گفت که وعدت رو به جا بیار و فرزندت رو قربانی کن. وقت از اونی که فرزندش رو برد به جایی که قربانی میکرد، کارد بر گلوی او میراند، کارد او را نمیبرید، رگ‌های ملایم او را نمیبرید. کارد گانگاه چپه میگشت، تیزش بالا میرفت، کندش به گلوی اسماعیل بود. خلاص وقت از اونی که حضرت ابراهیم چند مرتبه این کار را تکرار کرد، فرزندش گفت که پدر جان مرا بر رو به زمین خوابانید، شاید در هنگام کشتن شما رحم میکنید حالتی مرا دیده، یا اینکه چشم من به سوی شما الان نشود چی نشود، مرا رو به زمین از پشت سرم کارد زنید. همچنان هم کرد، کارد نبرید. امر خداوند بود. وقت از اینکه کارد بر سنگ زد، سنگ رو دو بلک کرد، لیکن این رو نبرید. با کارد گفت که برای چی تو را گوشت رو نمیبری، سنگ رو میبری. و کارد گفت که این امر خداوند است، من چگونه امر خدا را نافرمانی کنم. در همین لحظه حضرت جبرئیل علیه السلام از بهشت، از جنت یک گوسفندی را آورد. وقت از اونی که گوسفند را آورد، حضرت جبرئیل گفت که الله اکبر الله اکبر. حضرت
خب ابراهیم این را دیده در حیرت موند، گفت که لا اله الا الله والله اکبر. حضرت اسماعیل در زیر بود، این حالت دیده الله اکبر ولله الحمد گفت و این تکبیر تشریق است. تکبیر تشریق در همین از روز عرفات سر کرده 5 روز گفته می شود، در قفاهای نمازهای فرضی 23 نماز گفته می شود و این قربانی از همون حضرت ابراهیم میراث مانده است. اصلا تمام دین ها قربانی داشتن، در دور حضرت آدم هم قربانی کردن بود. وقت از اون که قابیل و حابیل بینشون ناراضگی در ازدواج بود، امر شد که قربانی کنند. قربانی کسی که قبول شود پس او خواستش را قبول میکنند. وقت از اون که اون دور یعنی موقع بود، جای بود، قابیل دهقان بود و حابیل 10 مرده بود، چوپان بود. او چند گوسفند آورد و این قابیل چی آورد؟ جو و گندم این چیزها آورد. در همون دور از آسمان یک آتش می آمد، بالای همون قربانی کسی می ایستاد، اون قربانی نصف میشد، میفهمیدن که قبول شده است. این گفتیم برای تمثیل گفتیم. این بعد از اون قربانی حالتش در دور حضرت ابراهیم، تاریخی که ما امروز جشن میکنیم، عید میکنیم یا اینکه ما میکنیم، از همین سرچشمه میگیره. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم هم هر دوی ما در همه ساله در عید اضحی قربانی میکردن. تشکر جمله. لطفاً بگید که امسال عید قربان کی تنظیم میگیرد؟ البته در این بابت شورای علمای جمهوری و قرار آمده است. بله، مرکز اسلامی جمهوری تاجیکستان چنین قرار کرده است که روز 20 ایول عید قربان یعنی 2 رکعت نماز ساعت 6:30 در مسجدهایی که اجازه نامه دارند برای گزاریدن نماز عید در آنجا گذراندن می شود. یک مای همین که در عید فطر فرقیت عید قربان از عید فطر در آن است که در عید فطر پگاهی خسته چیز تعامل کردن به مسجد می روند برای نماز، لیکن در عید قربان چیز نمی خورند. تو نماز خواندن چیزی نمی خورند. بعد از آنی که نماز گذاردن اگر قربانی کرده باشند از قربانیشون نباشد چیزی یک شیرینی یا اون چیز دیگر میخورند. پس انشاءالله ساعت 6:30 در تمام جمهوری تاجیکستان نماز عید خوانده می شود. 6:30 روز سه‌شنبه. روز سه‌شنبه. یک روز پیشش روز عرفات است که رسمی ما آن است که در روز عرفات زیارتی اهل قبور میکنیم، عیادتی بیماران میکنیم و مخصوصا امروز هم از طرف حکومت شهر پنجکین سپارش شده است که حشری تازه کردن قبرستان ها و همین روز عرفات هم به زیارت قبرستان رفته یک روز پیش از عید قبرها رو زیارت کرده، تازه کردنش مستحب است، خوب است. و علاوه در روز عید هم باید سنت هایش همین است که باید غسل کنی در روز عید. در روز عید قبرستان نروند، یک روز پیش از عید روند، برای اینکه روز عید روزی خرسندی است و روزی خوردن قربانی است و این آن است. لباس زیبا پوشند، خب لباس های نو پوشند، غسل کنند، مسواک کنند و خوشبویی ها زده خود را معطر کرده به نماز روند. دوملا البته امسال هم بابت پیشگیری بیماری کووید 19 که متاسفانه امسال در جمهوری به قید کشیده شده است، تدبیرات در مسجدها اندیشیده میشوند. شما در این باره چی می‌تونید؟ البته در مسجدهای ما برای پیشگیری این کووید 19 که ما یک بار موج یکمش را از سر گذراندیم، مردم هم خیلی آموخته شدند و همه با نقاب میآیند و فاصله اجتماعی رعایت میکنند. البته وقتی در آمدگاه آنتیسپتیک میکنند و با همه گفتیم که نظافت و با رعایت گیگینی طبی طلبات های گیگینی نماز خوانده ایستادند. ان شاء الله در نماز عید هم همچنین نظارت و گفتیم که گزاردن نماز با نقاب ها از طرف ما طلب میکنیم که هیچ کس به نقاب نآید، برای اینکه این یک مسئله خیلی جدی است و این با این نمیتونیم هزل و شوخی کنیم، برای اینکه مسئله جان است. مسئله یعنی در اسلام است که لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام. اسلام نه خودش ضرر میرساند نه ضرر میپذیرد، برای اینکه هیچ کسی برای نه خودش نه برای کسی دیگری نباید که
зарар расонад, яъне ҳамин вирусе ки гузаранда аст сироят меёбад инсон бояд ки ҳатмӣ ниқоб дошта бошад ва фосилаи иҷтимоӣ дошта бошад. Албатта пеш аз вай масҷидҳо дору зада мешавад, дезинфексия карда мешавад ба ҳамаи қонунҳое ки тиб талаб мекунад мо ҳаракат мекунем ки ҳама ҷобаҷо шавад ва мардум ин намозро бе он мамонеату бе он мушкилӣ гузаронда шавад иншоаллоҳ. Шакр домло. Лутфан мегӯяд ки қурбониро ки бояд кунад? Бале. Қурбониро шахсе ки соҳиби нисоб аст, яъне шахси ғанӣ аст, шахси сарватманд аст, имконияти молиявӣ дорад. Дар китобҳои фиқҳ меорад ки агар 200 дирҳам дошта бошад ё ин ки 200 дирҳам мол дошта бошад бар ӯ воҷиб мешавад. Бар шахси фақир воҷиб нест ки ӯ қурбонӣ кунад. ҳамон шахсе ки сарватманд ҳаст бояд ки қурбонӣ кунад ва қурбониро дар давраш расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд ки вақте аз оне ки қурбонӣ мекунед ҳамаи гӯшташро барои фуқаро тақсим карда бидиҳед. Ба шахсони ниёзманд. Бале, ба ниёзманду ба фуқаро. Баъд соли оянда боз суол карданд ки саҳобаҳо ки э расули худо бо имсон ҳам қурбониро карда чикор кунем, бо ҳамин гуна чуноне ки соли гузашта карда будем ҳамин хеле кунем. Пас расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд ки акнун имсол қурбониро се тақсим кунед. Як қисмашро худатон хӯред бо аҳли оилатон, як қисмашро барои фуқароу ҳамсоягону фақиро бидиҳед ва як қисми дигарашро захира кунед. Пас гуфтанд чаро ин гуна? Гуфтанд ки он соли гузашта мардум хеле фақир буданд, оҷиз буданд, нотавон буданд, ба хотири ҳамин барои таъмини дастгирии гуфтем фақирон пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам тамоми қурбониро барои фақаро чикор карданд? Тақсим карданд. Имрӯз ҳам мешавад ки мисол хонаҳои мусфидо пиронсолоба аз ин гӯшти қурбонӣ дода шавад. Гарчанде ки ин гӯшти қурбониро ҳам фақиро ҳам ғаниҳо истеъмол карданашон ҷоиз аст. Кадом намуди мол бояд қурбонӣ шавад ва он чанд сола бошад? Аз мо чанд нафар пурсиданд ки мо ба ҳамин суол аз шумо ҷавоб гирем. Қурбонӣ кардани мол 4 мол. Яке буз аст, бояд ки бузу гӯсфанд 1 сола бошанд. 1 сола боло. 1 сола боло. Яке пур карда ду бадаромадагӣ бошад. Баъд мегӯянд ки ҷазаъ дар китобҳо овардагӣ аст. Агар гӯсфанде ки 6 моҳа бошаду фарбеҳ бошад ва байни гӯсфандҳои 1 сола моне ки фарқ карда нашавад, тавофут надошта бошад, он ҳам мешавад. Он ҳам мешавад. Хоб гӯсфанду бузро як мард соҳиби оила аз ҳисоби аҳли оилаи худ фарзандаи кӯдакаш метавонад ки анҷом диҳад. Гов бояд ки 2 сола бошад, 2ро пур карда 3 бадаромадагӣ бошад ва уштур бояд 5 сола бошад, 5 пур карда 6 ба қадам дошта бошад ва говро метавонад 7 кас якҷоя ё ки уштурро ҳам 7 кас якҷоя чикор кунанд ҷамъ шуда як маблағ карда як гов ё говмеш ҳам мешавад. Говмеш ҳам дар ҳамин байн медорад, ба ҳамин синфҳо медохил мешавад. Думно ба мардум панҷагин одат шудааст ки дар арифаи иди қурбон ба қабристонро рафта зиёрат карда қабристонро дуои фотиҳа мекунанд. Албатта имрӯз ҳамун рӯзе ки иди мурдаҳо мегӯянд рӯзи арафот аст. Як рӯз пеш аст. Як рӯз пеш аз ид рӯзи арафот ки аст, рӯзи хеле муборак аст ки ҳоҷиҳо дар он маврид дар мақоми кӯҳи арафот меистанд ва дуо мекунанд ва дар ҳамун рӯз иншоаллоҳ дуо қабул мешавад. Лекин ибораи ин ки иди мурдаҳо аст фақат дар Панҷакент ҳаст, дар дигар ягон ҷо дида намешавад. Ба ҳар ҳоле ки ман гумон мекунам ки иди мурдаҳо гуфта ҳамин қабристон як рӯз пеш аз ид рафта зиёрат карданашу хуб ана тоза кардан аз хасу хошоку гулҳоро об додану гул шинондану боли қабр ин хуб аст. Ин хуб аст, фақат як рӯз пеш аз ид бояд раванд. ҳамун рӯзи арафот хуб аст ки ҳамун азодорҳо дар хонаҳошон дарҳоро кушода курпачаҳои парафта нанишинанд. Чандин маротиба таъкид кардем, ҳам барои худашон сабуки аст, ҳам барои мардум сабуки аст. ин қадар бибинед дар COVID-19 ҷанозаҳое ки доштем, ҳамаи инҳо ба наметавонем ки дастрас шавем ё ин ки равем дуои фотиҳа кунем. Лекин як роҳи беҳтарину хубтаринаш ҳамин аст ки ҳамин қабристон раванд
дар ҳамин қабристон дуои фотиҳа кунанд, ҳамон азизошонро зиёрат кунанд, дуо кунанд. ҳа бале, бас ин беҳтар аст, ин хубтар аст. ҳама бояд ки ҳамин қабристон равем дар ҳамонҷо дуои фотиҳаву дуои мо барои гузаштаганмо карда бем. Ин беҳтару афзал аст. Донот ташаккур. Мана суҳбати мо бо охир мерасад. мехостем як дуо дар ҳаққи мардум. Парвардигори олам, мо ҳамеша дуогӯ ҳастем дар масҷидҳо ки пеш аз ҳама ҳамин мардуми кишвари мо ва мардуми тамоми оламро Худованд тинҷу саломату бардам нигаҳ дорад. Ин бемориҳое ки ҳама оламро фаро гирифтааст аз сари мардуми тамоми олам ва мардуми кишвари мо, мардуми шаҳри мо, деҳоти мо, аз тамоми хонадони мо Худованд дур кунад. Ва ононе ки бемор ҳастанд, хоҳ дар мусташфоҳо, хоҳ дар хонаҳо бошанд, Худованд шифои комил, шифои оҷил, умрашон дароз, таношон сиҳат бошад. Ва дуо кунем ки ҳамеша сарварону пешвоёни мо ҳамеша оқилу доно бошанд, ғамкори халқу ғамкори дину ин миллат бошанд. аллоҳ таоло мамлакатамонро тинҷу ором нигаҳ дорад. ибодатҳое ки ин мардум мекунанд Худованд ба даргоҳаш қабул кунад. аллоҳ таоло саодатмандии дунё ва охиратро барои ҳар яки мо шумо насиб кунад. шумо барои суҳбат ташаккур ва бор дигар таъкид мекунем ки иди қурбон, яъне санаи 20 июл рӯзи шанбе намоз соати 6:30 баргузор мешавад. барои суҳбат дар ҷамъ ташаккур. тамошобинони азиз, ба инҷо мерасем ба анҷоми барномаи мо ки он алохонд ба иди Саиди Қурбон. то барномаи дигар саломату сарбаланд бошед.